Hello خامس, how are you? I'm Raghad Al-Hanandeh from 3IQ Academy. Today is Sunday and the date is the 25 of April 2021. Open your workbook, page 102. Complete the sentences, use was or were. طبعا هون احنا رح نركز على ال subject علشان نشوف، او على ال object هون، ونشوف هو singular or plural. The Roman houses، houses plural معناته were. Letter ما عندي s معناته was. ها انه was أو were، بس بدي أشوف الكلمة الأولى. The football players plural معناته were. Our car ما عندي s معناته was. The pyramids عندي s معناته were. Socks عندي s معناته were. اللي بيكون فيها s أو es بدها تاخد were، was ما بتاخدهم. تمام، okay. Complete the article, use the past passive. A new computer room. Green Road School has a wonderful new computer room. Money to build it was collected by pupils. المصاري لبناء هذه الغرفة إنها جمعوها من خلال الطلاب، pupils، معناته أنا هون عندي it. It هي singular، هي singular معناته بدي أستخدم معاها was مع verb 3، was مع verb 3. The new computer room، هلا أنا عندي new computer room singular أو plural؟ الغرفة، غرفة الكمبيوتر الجديدة، عندي s؟ أنا ما عندي، معناته was، معناته was مع verb 3 من كلمة build، built. ال verb 3 من كلمة build، built. معناته أنا أطلع على الكلمة اللي قبل الفراغ عشان أشوف إنه هي singular or plural. It، ها عندي it singular or plural؟ It هي singular معناته was، وال verb 3 من finish، finished. In time for the new school year. The first classes، classes جمع plural معناته were، ال verb 3 من teach، taught، there this week. Yesterday the pupils، pupils أنا هون عندي s معناته جمع معناته were، وال verb 3 من give، given. معناته مثل هيك سؤال سهل، يا was يا were مع verb 3. بدنا نستخدم يا was يا were مع verb 3، مع verb 3. طيب، write sentences, use the past passive. بدي استخدم انا ال past passive، بدنا نكتب هاي الجمل. هلا محل slashes انا بدي اكتب كلمات. Our house، عندي يا our house singular معناته was، وال verb 3 من build، built، وبكمل الجملة. معناته بدي انتبه انا على اول كلمة هي singular or plural، واحط ال verb يكون ايش؟ 3. Those photos، انا عندي photos plural معناته were. Those photos were، وال verb 3 من take، taken in Thailand. This picture، طبعا احنا هون نراعي انه ال our بدها تكون capital، ال those capital، فانا هون بدي اراعي انه انا لازم يكون عندي ايش؟ حروف كبيرة، capital letter. This statue، statue انا هون ما عندي s معناته هو singular. This statue was، وال verb 3 من make، made، وبكمل. Our lunch singular or plural؟ Singular معناته was، وال verb 3 من cook، cooked. Our lunch was cooked، وبكمل الجملة. Jewelry مفرد ولا جمع؟ مفرد معناته was worn، ال verb 3 من الفعل worn in ancient Rome. These postcards هي جمع معناته were، وال verb 3 من send sent. معناته احنا حطينا capital letter على كل كلمة، وشفنا الجملة الكلمة هي singular or plural، وحطينا يا was يا were ومع ال verb 3، وبنكمل باقي الجملة. Okay, now page 103. Complete the questions where, was, where, when, who and what. حكينا ال what لإشي بسأل عنه، ال who لشخص person، ال when لل time، وال where لل place، وال was وال were لل yes no question. Was the paper invented? It was invented in China. اخترعوها بالصين. معناته أنا هون سألت عن إيش؟ بما إنه الجواب هو الصين، أنا هون سألت عن إيش؟ سألت عن مكان. Where was paper invented؟ أين اخترعوا ال paper؟ It was invented in China. Two, was the first airplane flown? طيب بحكي لي in 1903. بما إنه حط لي وقت معناته أو سنة، معناته أنا بدي أسأل عن إيش؟ عن when. Excellent يا خامس، أنا هنا بسأل عن when. 3 was the television invented by. حكينا هنا by يعني بسأل عن شخص. John Logie Baird. معناته إيش؟ بسأل عن ال who. Who was the television invented by? The camera invented in America. No, it wasn't. حكالي no, yes و no. بطلع أنا جاوبت بال was، معناته هون شو بدي أحط؟ was. جاوبت بال were، معناته بدي أحط إيش؟ were. تمام، اللي بجاوب فيه بسأل فيه. was معناته بدي أسأل was the camera. هذا رقم 4. 5 was discovered at the new supermarket a Roman town. هلا شو هو اللي اكتشفوه بالسوبر ماركت الجديد؟ معناته بدي أسأل بيه what. What was discovered at the new supermarket a Roman town؟ معناته أنا من الإجابة بعرف السؤال. The winners given a prize. Yes they are, yes they were, yes they were. أنا جاوبت بال were، معناته بدي أسأل بال were. Okay, write the questions to complete the conversation. What's your favorite film, Fiona? I don't know. I really love The Hobbit. هلا هون إحنا نسأل أسئلة، ومحل slashes حكينا بدنا نحط ال was أو were مع ال verb 3. هو عندي إياها small letter فأنا راح أخليها capital. Who the film singular معناته was the film decorated by. حكينا بنحط إحنا WH question بعدين was أو were، بعدين بدي أحط أنا ال noun اللي راح يجيني، بعدين راح أحط ال verb 3 وبكمل الجملة مع علامة السؤال. بطلع أنا هون عندي على الفيلم the film singular or plural. Singular معناته بستخدم was وال verb بخلي verb 3. It was decorated by Peter Jackson. When the film make. بنزل ال when لكن ب capital letter. بنزل ال when ب capital letter. The film singular or plural. Singular معناته was the film وال verb 3 من make made. When was the film made? And question mark. It was made in 2001 12 sorry and 12. طيب the story write as a book first. هلا أنا هون ما عندي WH question معناته بدي أستخدم سؤال بال was وبال were. The story singular or plural. في عندي s لا، معناته was the story written as a book first. مع علامة الاستفهام ال question mark، معناته أنا هون ما عندي WH question، معناته بعرف إنه أنا بدي أسأل بال was أو بال were. شوفوا هون عندي yes it was written، was معناته سألت بال was، و yes دليل إنه أنا بسأل يا بال was يا بال were، ما بحط WH question. Who the book write by؟ طيب هو بدنا نحطها capital letter، ال book برضو عنديها singular. Who was the book written by؟ هاي هون أنا عندي الأفعال make، write، write، change، the story. The story أنا هون عندي إياها طبعا هون أنا عندي ما بحط WH question. أنا هون عندي ال the story بلشت ب the story، ما بلشت ب WH question، معناته السؤال بده يكون yes و no، بسأل بال was وبال were. بحكي هلا ال story هي مفرد ولا جمع؟ Singular or plural؟ Singular. Okay، معناته بحكي was، بكملها capital letter. Was the story changed for the film؟ Yes, I think it was changed a bit. معناته هون بسأل ب was the story changed for the film؟ Yes. Write the questions. أنا هون بدي أكتب أسئلة، لكن أنا هون عندي الجواب وبالغامق اللي هو اللي بدي أشطبه، يعني اللي بدي أسأل عنه. هون حط لي the Eiffel Tower was built in 1889. 1889 هاي أنا عندي إياها بالغامق، يعني بدي أسأل عنها. 1889 هي time، معناته بدي أسأل بال who؟ No، بدي أسأل بال when. أنا بدي أسأل بال when. When هلا the Eiffel Tower singular or plural؟ Singular. معناته when was the Eiffel Tower وال verb 3 من built، built. طيب، two، Buzz Aldrin was sent to the moon then with Neil Armstrong. طيب، أنا هون سألت عن مين؟ عن شخص. شخص معناته بدي أسأل عن who. Who was sent to the moon with Neil Armstrong؟ بالأخير بحط علامة سؤال. مين اللي رسلوه للقمر مع نيل أرمسترونغ؟ مين؟ باز ألدرين. Stamps were invented in England. عندي أنا England، إنهم اخترعوا الطوابع في إنجلترا. هلا أنا هون عندي ال England بالغامق، معناته رح أسأل فيها اللي هي were. Were stamps، أنا عندي إياها جمع، معناته where were stamps invented؟ عندي question mark. The telephone was invented by Alexander Graham Bell. أنا عندي the telephone، أنا بسأل عن الإشي اللي أنا اللي اخترعه ألكسندر. شو هو الإشي اللي اخترعه؟ بدي أسأله بال what، والتليفون هو singular، معناته what was invented by Alexander Graham Bell and question mark. معناته إذا عن إشي what، إذا عن مكان place where، إذا عن person who، إذا عن time when. وبطلع على ال noun الموجود عندي singular or plural، was or were، وبكمل الجملة. احنا هيك اليوم بنكون انهينا كتاب الفصل الثاني من كتاب الصف الخامس. طبعا لهون بنكتفي، لهون بنختم. هيك احنا بنكون ختمنا لكتاب الصف الخامس، وانتظروا قبل الامتحان رح ننزل فيديو مراجعة للأشياء الداخلة واللي مش داخلة، ونركز عليها بالامتحان. وهيك بنكون أنهينا كتاب الصف الخامس، ويعطيكم ألف عافية واستروا ما شفتوا منا.